Kandi karashaka nayiwanje. Urumva nuko bimeze burya, umuntu afise amafaranga agatima kabisa karera. Kandi ugaca usanga rero iyo umuntu adafise amafaranga ariho bipfira. Amabifu aba menshi. Amabifu menshi kabisa. Gushwana n'abantu, kudahuza n'abantu. Mu kibano ntibikunda. Erega aguma yicaye ngaha araba abantu hari ko ikintu bitekera nkunda kuvuga. imisosi, eh? Hari ikintu nkunda kuvuga. Hari umuntu agashobora kuguturumbukira kabisa, ataco mupfuye, akagutuka, akubanira nabi, kavuga ati: "What the fuck, man?" Ibintu biva kuki? Mugaje hari akantu nkunda kuvuga: imbere yuko ushwana n'umuntu, umuntu agushwaniye, imbere yuko nawe utanga umushwanira, mubaze: "Eske wafunguye?" Urashobora gusanga atafunguye, man. None ushonje woronka imbaraga zo gushwana? Sinakubwiye ko ubukene butera umushiha? Ubukene butera umushiha. Umushiha mbe n'ikirundi? Je basi umutima mubi. Ah, umutima mubi. Gushihana. Ubukene butera umutima mubi. Ya. Burya rero mu gihe ufitiye akanoti, man, ubuzima bumeze neza, utashe muri famille barakwakira neza. Muga rero niyo nakubwiye rero, iyo utayabuta ngo gucrea amabifu atahantu hatari, ugashwana hivi na hivi. Muga nyene tu dusenga Imana izoduha amafaranga, kandi bivuye mu bikorwa vyacu. Nivyo mbona je nk'umujene entrepreneur, nivyo mba mbona yuko tuba dukwiye gukora cane, nkuko perezida akunda kubivuga. Turafise vision 2040, Uburundi bwifashe 2060. Hariho abantu bamaze kuvuga ko tuzoshikama muri 2030. Ijiwatsi abo rero bari mu kivi. Tugomba tumomore. Iriya des imbéciles bavuga ngo ivyo bintu ngo ubundi ntavyo bwoshika, ngo ejo none nk'imbécile, man, bashobora kuvuga ko ubwo Burundi Ibizokunda. ngo batavyoshika koma. Kubera ko ibitokunda dukoze. Koma batobishikako. Burya hari ikintu batazi: burya Uburundi ubundi buriko burahindura isura. Sinzi abantu ko babibona. Uburundi twari dufise kera butandukanye n'ubundi dufise nkuko, kandi nije ndabikubwiye, mugo uzonabaze. Ubundi dufise uno munsi ufise indi image. Cyane gose. Uburundi dufise uno munsi ni bwa Burundi umujene ashobora.